राम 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 सुप्रभातं सर्वेभ्यः। अद्य कृदन्ताः इत्यत्र इतोपि केचन प्रत्ययाः सन्ति। तेषां रूपाणि कथं भवन्ति इति पश्यामः। आदौ मङ्गलं कुर्मः। गुरुरेव गतिर्गुरुमेव भजे, गुरुनैव सहास्मि नमो गुरवे। न गुरोः परमं शिशुरस्मि गुरोः, मतिरस्ति गुरौ मम पाहि गुरो। सर्वेषां हार्दं स्वागतम्। आदौ तत्र कण्ठपाठाभ्यासं कुर्मः। 12 पाठः रामोदन्ते सुन्दरकाण्डः इति। आदौ कण्ठपाठाभ्यासं कुर्मः, पश्चात् कृदन्ताः इति विषये पश्यामः। ये कण्ठपाठं कर्तुम् इच्छन्ति कृपया हस्तम् उत्तोलयन्तु। एकवारं पाठयामि, द्विवारम् अनुवदन्तु। विजय महोदय। नमस्ते महोदय। नमस्ते। अभिवाद्याथ सकलान्, अभिवाद्यात सकलान्, अभिवाद्यात सकलान्, अमरान् पवनात्मजः, अमरान् पवनात्मजः, अमरान् पवनात्मजः, पुप्लुवे च गिरेस्तस्मात्, पुप्लुवे च गिरेस्तस्मात्, पुप्लुवे च गिरेस्तस्मात्, विलङ्घयितुमर्णवम्, विलङ्घयितुमर्णवम्, विलङ्घयितुमर्णवम्। Can you repeat first line, Mahodaya? अभिवाध्यायाय सकलान् अमरान् पवन अभिवाध्यात सकलान् अमरान् पवनात्मजः पुप्लुवे च गिरेस्तस्मात् विलङ्घयितुमर्णवम् विलङ्घयितुमर्णवम्। Fine. So here अभिवाद्याथ, अभिवाध्याय बताएं। अभिवाद्याथ सम्यक्, धन्यवादः। धन्यवादः भगिनी। रञ्जिनी भगिनी। नमस्ते भगिनी। नमस्ते। ससमुल्लङ्घ्य मैनाकम्, ससमुल्लङ्घ्य मैनाकम् सुरसामभिवाद्य च, सुरसामभिवाद्य च निहत्य सिंहिकां नीत्या, निहत्य सिंहिकां नीत्या पारं प्राप महोदधेः, पारं प्राप महोदधेः। धन्यवादः भगिनी। धन्यवाद। PS कृष्णन् महोदय। राम राम। राम राम राम। लङ्काधिदेवतां जित्वा, लङ्कादिदेवतां जित्वा तां प्रविश्यानिलात्मजः, सीतां विचिन्वन्नद्राक्षीत्, निद्राणं निशिरावणम्। धन्यवादः महोदय। धन्यवादः। प्रेमा भगिनी। नमस्ते। नमस्ते। अपश्यंस्तत्र वैदेहीम्, अपश्यंस्तत्र वैदेहीम् विचिन्वानस्ततस्ततः, विचिन्वानस्ततस्ततः अशोकवनिकां गत्वा,
अशोकवनिकां गत्वा अशोकवनिकां गत्वा सीतां खिन्नां ददर्श सः सीतां खिन्नां ददर्श सः सीतां खिन्नां ददर्श सः धन्यवादः धन्यवाद धन्यवादः प्रकाश मोहिनी भगिनी नमस्ते भगिनी नमस्ते पादपं कञ्चिदारुह्य पादपं कञ्चिदारुह्य पादपं कञ्चिदारुह्य तत्पलाशैः सुसंवृतः तत्पलाशैः सुसंवृतः तत्पलाशैः सुसंवृतः आस्ते स्म मारुतिस्तत्र आस्ते स्म मारुतिस्तत्र आस्ते स्म मारुतस्तत्र सीतेयमिति तर्कयन् सीतेयमिति तर्कयन् धन्यवादः भगिनी धन्यवाद राजारामन् महोदय राम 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 रावणस्तु तदा भेत्य रावणस्तु तथा भीत्य रावणस्तु तथा भीत्य तदा भेत्य तथा भीत्य तदा भीत्य मैथिलीं मदनार्दितः मैथिलीं मदनार्दितः भार्या भव ममेत्येवम् भार्या भवमवेत्वेयम् भार्या भवमवेत्येयम् ममेत्येवम् ममेत्येवम् भार्या भव ममेत्येवम् भार्या भवमवेत्येवम् भार्या भव ममेत्येवम् बहुधा समयाचत बहुधा समयाचत धन्यवादः धन्यवादः महोदय धन्यवादः एना भगिनी नमस्ते नमस्ते अहं त्वदनुगानस्याम् अहं तदनुगानस्याम् 2 times अहं त्वदनुगानस्याम् इत्येषा तं निराकरोत् इत्येषा तन्निराकरोत् काममन्युपरीतात्मा काममन्युपरीतात्मा रावणोऽथ गृहं ययौ रावणोऽथ गृहं ययौ धन्यवादः भगिनी धन्यवादः नलिनी भगिनी नमस्ते बेन नमस्ते गते तु रावणे सीतां गते तु रावणे सीतां प्रलपन्तीं समारुतिः फलपन्तीं समारुतिः उक्त्वा रामस्य वृत्तान्तम् उक्त्वा रामस्य वृत्तान्तम् प्रददौ चाङ्गुलीयकम् प्रददौ चाङ्गुलीयकम् धन्यवादः धन्यवादः अमिता भार्गव भगिनी नमस्ते भगिनी नमस्ते तत्समादाय वैदेही समादाय वैदेही विलप्य च भृशं पुनः विलप्य च भृशं पुनः चूडामणिं ददौ तस्य चूडामणिं ददौ तस्य
करे सा मारुतेः प्रियम् करे सा मारुतेः प्रियम् करे सा मारुतेः प्रियम् धन्यवादः शंकर महोदय राम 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 महोदय। राम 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 मा विषादं कृथा देवी मा विषादं कृथा देवी मा विषादं कृथा देवी राघवो रावणं रणे राघवो रावणं रणे राघवो रावणं रणे हत्वा त्वां नेष्यतीत्येनाम् हत्वा त्वां नेष्यतीत्येनां हत्वा त्वां नेष्यतीत्येनाम् आश्वास्य स विनिर्ययौ आश्वास्य स विनीर्ययौ आश्वास्य स विनीर्ययौ। धन्यवादः महोदय धन्यवादः। श्रीनिवासन महोदय राम भगिनी राम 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 नीतिमान् सोऽपि सञ्चिन्त्य नीतिमान् सोऽपि सञ्चिन्त्य नीतिमान् सोऽपि सञ्चिन्त्य बभञ्जोपवनं च तत् भवञ्जोपवनं च तत् भवञ्जोपवनं च तत् अक्षादीनि च रक्षांसि अक्षादीनि च रक्षांसि अक्षादीनि च रक्षांसि बहूनि समरे वधीत् बहूनि समरे वदीत् बहूनि समरे वधीत् तत्र द्वितीये बभञ्ज भवञ्जोपवनं च तत् प्रथमः बकारः अल्पप्राणः the second one is महाप्राण रैट् धन्यवादः धन्यवादः गोपाल कृष्णन महोदय राम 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 ततः शक्रजिता युद्धे ततः शक्रजिता युद्धे ततः शक्रजिता युद्धे बद्धः पवननन्दनः बद्धः पवननन्दनः प्रतापं रघुनाथस्य प्रतापं रघुनाथस्य रावणं तं न्यवेदयत् रावणं तं न्यवेदयत् धन्यवादाः ललिता भगिनी नमस्कारः। can't hear you नमस्ते रक्षोदीपितलाङ्गूलः रक्षोदीपितलाङ्गूलः सतुलङ्कामशेषतः सदुलङ्गामशेषदः दग्ध्वा सागरमुत्तीर्य दग्ध्वा सागरमुत्तीर्य वानरान् समुपागमत् वानरान् समुपागमत् धन्यवादः धन्यवादः जयराम महोदय सगत्वा वानरैः साकं राघवायात्मना कृतम् निवेदयित्वा सकलं ददौ चूडामणिं च तम् धन्यवादाः तो इदानीं वयं सर्वेपि सन्धिं ज्ञातवन्तः स्मः यथाशक्ति यदा समयः भवति तदानीं
अत्र विद्यमानेषु श्लोकेषु कः सन्धिः अस्ति, कथं विभागः इत्यादीनि अवलोकनं कुर्मः। यदा तस्य पाठः भवति तदानीं तत्र सन्देहाः सन्ति चेत् प्रष्टुं शक्नुमः। So now let us start Kridantas. Tatra whatever we have learnt, just we'll do the revisions first. So Tvantavyayam, Lebantavyayam, Tumunnantavyayam, Namul iti yada pratyay Tva, Lep, Tumun, Namul iti yada pratyayah bhavanti tadanim यः शब्दः अस्माभिः प्राप्यते तत् अव्ययं भवति, सः अव्ययं भवति। उदाहरणानि अपि वयं दृष्टवन्तः। सामान्यतया अत्र कृदन्ताः इति चेत् कृत् इति प्रत्ययाः। So in the कृत् प्रत्यय there are so many pratyayas are there, but whatever we have in the syllabus or the words we have in the syllabus, based on that we are learning. So krit antaha kridantaha. So the group of krit pratyayas are known as kridantas. So tatra यदा कृत् प्रत्ययाः धातोः भवन्ति, धातोः कृते कृत् प्रत्ययाः योजिताः भवन्ति, तदानीं प्रातिपदिकरूपं लभ्यते। तदानीमेव फॉर एग्जाम्पल इफ यू टेक शत्रु प्रत्यय, सो पठन् इति तत्र रूपं प्राप्नुमः पुल्लिङ्गे। सो पठत् इज द प्रातिपदिका फॉर्म. व्हेन फॉर दैट प्रातिपदिका सुप्रत्ययास आर एडेड, then it will become subanta. So this we got to know in the earlier classes. अग्रे पश्यामः। शत्रशानच् इति प्रत्ययौ अस्माभिः दृष्टौ। तत्र कथं भवति? लिङ्गभेदः भवति। यदा शत्रुप्रत्ययः भवति तदानीं तत्र अन् इति भवति। शानच् भवति चेत् आन इति अवशिष्यते। तर्हि रूपाणि कथं भवन्ति? पठन्, भवन्, गच्छन्, कुर्वन्, स्मरन्, पृच्छन् इति एवं शत्रुप्रत्यये रूपाणि भवन्ति. So in the same way in Strilinga, if you take for all these kriya padas, so pathan, pathanti, pathat iti napumsakalinge, bhavan, bhavanti, bhavat, gachan, gachanti, gachat, kurvan, kurvati, kurvat, smaran, smaranti, smarat, prichan, prichanti, prichat. So these are the linga bhedas for shatru pratyaya. So when it comes to shanach, shanach kada bhavati? Atmanepada dhatu namev bhavati, but here the pathyate is the karmani. So pathyamanaha, for that, for karmani shanach pratyaya is happening here. So pathyamanaha, pathyamana, pathyamanam. भूयमानः, भू is the धातु, भूयमानः, भूयमाना, भूयमानम्, गम्यमानः, गम्यमाना, गम्यमानम्, क्रियमाणः, कृ is the dhatu. So whenever the rikaranta dhatus are there, then it will become kri, kri or repha. Kriyamanah, kriyamana, kriyamanam. Why natva? Because of the repha, it is becoming natva here. Ana, it will become ana. So in the same way, smridhatu, smaryamanah, smaryamanah, smaryamana, smaryamanam. Prichyamanaha, prach is the dhatu. Prichyamanaha, prichyamana, prichyamanam. These are the different, according to the linga veda, these will be the forms for shanach. एतदपि अस्माभिः दृष्टमस्ति. तत्र उदाहरणवाक्यानि अपि अस्माभिः दृष्टानि. सो कदा शत्रुशानच् प्रत्ययोः उपयोगः भवति? in the वर्तमानकाल, in the present tense. So बालकः लिखन् पठति, सा ग्रामं गच्छन्ती
मार्गे मित्रं दृष्टवती पतत् यानं पश्य पठन्तं बालकम् आह्वयतु लिखन्त्याः बालिकायाः नाम कौसल्या सो अत्र सर्वत्र यदा सुप्रत्ययानां योजनं भवति तदनुसारं तत्र सप्तसु विभक्तिषु अपि रूपाणि भवन्ति तदपि अस्माभिः गतपर्याये दृष्टं तर्हि आत्मनेपद धातूनामपि कानिचन उदाहरणानि पश्यामः बालः देवं वन्दते गायति च बालः देवं वन्दमानः गायति निर्धना स्त्री धनं लभमाना नितरां तुष्यति देवं सेवमानाय बालकाय फलं देहि वर्धमानां लतां पश्यतु विराजमाने गोपुरे ध्वजः अस्ति सो अत्र सर्वत्र किमस्ति विभक्त्यनुसारं तत्र तत्र परिवर्तनं वयं द्रष्टुं शक्नुमः चतुर्थी अत्र प्रथमा अस्ति अत्रापि प्रथमा अस्ति एवमेव सप्तमी विराजमाने गोपुरे एवं यदा कृत्प्रत्ययाः धातोः कृते योजिताः भवन्ति तत्र केषाञ्चित् एव so in the if you take twa tumun lep and namul it will become avyaya so here shatrushanaj it will become pratipadika after that if we add supratyaya then it will become subanta if once the supratyaya is added to the pratipadika then we will have the all the forms in 7 vibhaktis and later ta and tavatu so both pratyas denotes the bhutakala so tatra bhut in kartari we use tavatu pratyaya in karmani we use ta pratyaya tasyapi abhyasam kritavantah here also we have linga bheda is there so first we will see the forms patitah patita patitam in all pullinga strilinga napumsakalinga for bhavati bhutah bhuta bhutam vanditah vandita vanditam kritah krita kritam smritah smrita smritam prishtah prishtah prishta prishtam iti त प्रत्ययस्य रूपाणि भवन्ति तर्हि तवतु प्रत्यये कथं भवन्ति इति पद्मावती भगिनी कैन यू टेल पठितवान् पठितवती पठितवत् नपुंसकलिङ्गे भूतवान् भूतवती भूतवत् वन्दितवान् वन्दितवती वन्दितवत् कृतवान् कृतवती कृतवत् स्मृतवान् स्मृतवती स्मृतवत् पृष्टवान् पृष्टवती पृष्टवत् इति त्रिषु लिङ्गेषु धन्यवादः भगिनी एवं तत्र त्रिषु लिङ्गेषु त प्रत्ययस्यापि रूपाणि भवन्ति तवतु प्रत्ययस्यापि योजनेन एवं त्रिषु लिङ्गेषु रूपाणि भवन्ति तत्र इदानीं सामान्य इदानीं लट् लकारतः अस्माभिः भूतकाले वाक्यानि परिवर्तनीयानि सन्ति तदानीं सामान्यतया वयं लङ् लकारस्य प्रयोगं कर्तुं शक्नुमः अथवा तवतु प्रत्ययस्य प्रयोगं कर्तुं शक्नुमः सो नलिनी भगिनी कैन यू चेंज दिस इनटू तवतु ओके तवतु मैम ओके बालकः श्लोकं पठितवान् युवकः कार्यालयं गतवान् मातामही कथां ब्रवीतवती अस्तु वा उक्तवती ओके ओके sorry उक्तवती why ma'am ब्रवीतवती will not come
No, the form is like that, Bhagini. So some additional steps will be happen. So Ukta will be, so for Braviti, it will become Uktavati. अस्तु धन्यवादः सा पुस्तकं पश्यति सा पुस्तकं दृष्टवती सम्यक् धन्यवादः भगिनि. धन्यवादः So अत्र पठति पठधातोः because पठितवान् वै बालकः it is in पुल्लिङ्ग. एवमेव युवकः पुल्लिङ्गे अस्ति so गतवान् इति पुल्लिङ्गे भवति and मातामही it is स्त्रीलिङ्ग that's why उक्तवती इति भवति. सा स्त्रीलिङ्गे अतः दृष्टवती इति भवति. एवं तत्र लट्लकारतः यदा भूतकाले वाक्यं परिवर्तयितुम् इच्छामः then in the basic level, in the first level we use tavatu forms. Later we can use lang lakara form also. Apathat, agachat, abravit, aprichat, apashyat iti lang lakara rupani api vayam upayoktum shaknumah. So once so when we come to prayoga parivartana, so if it is in the tavatu form, then tavatu pratyaya is used in kartari and ta is used in karmani. So now Vidya Bhagini, can you change these sentences into the form karmani? These sentences I will change to itta form. Okay, ma'am. Balakah shlokam pathatu. Ta pratyaya. So Patitavan becomes, so what are the rules of Kartari and Karmani? Just remember that. In Karmani, Karta will be in Tritiya Vibhakti. So Balakah becomes Tritiya. Balakena. Balakena. Ma'am, I'm not able to. Just one, if you can help me. Okay. Shlokah pathitah. Okay. Yuvakena कार्यालयः गतः मातामही मातामह्या कथां ब्रवीतः कथा उक्ता ओके उक्ता कथा उक्ता You can read it, Bhagini. Taya pustakam दृष्टम्. धन्यवादः. Prema Bhagini, can you tell the rules of Kartari Prayoga? In Kartari Prayoga, Kartrupadam, Kriyapadam Kartrupadam Anusarati, Kartrupadasya Lingavachana Vibhaktim Anusarati, Anantaram Karta Pratama Vibhaktyam Bhavati, Karmapadam Dvitiya Vibhaktyam Bhavati, Karmani? In Karmani Prayoga, Kriyapadam Karmapadam Anusarati, Karta Tritiya Vibhaktyam Bhavati, Karmapadam tu Pratama Vibhaktyam Bhavati. Samyak. So, these are the basic rules of Kartari and Karmani. We have to remember that. So, how we should get to know for example, the shloka is in Pullinga only. Katham abhyasena eva tasya linga jnanam bhavati. Ataha yada yada patthamaha, then we should just in the we have to identify the linga also. Then it is
very easy to convert from Kartari to Karmani. So Kartari Karmani Niyaman Sarvada Smaramaha. So evam we use the Tavatu for Tavatu in Kartari and Ta Pratyaya in Karmani. After that, we learned Tavyat and Aniyar. Tavyat iti Tavyat Aniyar Pratyayo Yada Bhavataha. So first, if we take Tavyat, so in the Tavyat Pratyaya, Tavya will be remaining. Tu iti Lopaha Bhavati. Then we get Pathitavyaha. So in all three Linga Bheda is there. So we have all the three forms. We'll get them. So what are the forms is Pathitavyaha, Pathitavya, Pathitavyam. So Bhavitavyaha, Bhavitavya, Bhavitavyam. Vanditavyaha, Vanditavya, Vanditavyam. Kartavyaha, Kartavya, Kartavyam. Smartavyaha, Smartavya, Smartavyam. Prashtavyaha, Prashtavya, Prashtavyam. Iti kasya bhavanti yada dhatoh krite tavyat pratyayam yojayamah tadanim etani evam trishu lingeshu vayam rupani prapnumah. P.S. Krishnan Mahodaya, can you tell for Aniyar Pratyaya? Padaniyah, Bhavaniyah, Vandaniyah, Karaniyah, Smaraniyah, Prashtaniyah. Prachaniyah. Prachaniyah. Okay. Dhanyavadah Mahodaya. Thank you. Amita Bhagini, can you tell the other lingas? Pathan Pullinge, Strilinge, Napumsakalinge for Aniyar. Aniyar. Yes. Pataniya, Pataniyaha, Pataniya, Pataniyam. Bhavaniyaha, Bhavaniya, Bhavaniyam. Vandaniyaha, Vandaniya, Vandaniyam. Karaniyaha, Karaniya, Karaniyam. Smaraniyaha, Smaraniya, Smaraniyam. Prachniyaha, Prachniya, Prachaniyam. Okay. In the Pullinga, there is no akara. Pataniyaha. Yaha, not Pataniyaha. Pataniyaha, Bhavaniyaha, Vandaniyaha, Karaniyaha, Smaraniyaha, Prachaniyaha. Samyak Bhagini. Dhanyavadah. Evam Trishu Lingeshu api Rupani bhavanti. Tatra Trishu Lingeshu katham Rupani iti vayam Gataparyaya drishtavantaha. So now we will learn today Lyut Pratyaya. Lyut Pratyaya kaha katham tatra bhavati ityadikam adya vayam pashyamah. Lyut iti pratyaya yada dhatoh krite yojitah bhavati tadanim tasya rupani katham bhavanti. Punaha katham tasya vakyeshu upayogah katham iti pashyamah. So here in Lyut, so the form will become Nityam Napumsakalinge eva bhavati. So there is no Linga Bheda here. So for example, we take Gam Dhatu, Lyut Pratyaya asti. Atra kim avashishyate iti chet. Atra Takarasya Lopaha bhavati, L ityasyapi Lopaha bhavati. Tadanim U iti avashishyate. U ityasya sthane tatra किंचित सूत्रम अस्ति तेन अनुसारेण तत्र यु इत्यस्य स्थाने अनु इति आदेशः भवति. अनु इति आदेशः भवति. तदानीं यदा इदानीं योजयामः चेत् if you add gam and anu then gamanam. So all the lit pratyaya forms will be in
Napumsakalinga only. So gamanam. We get the final form as gamanam. So let us see other examples. So pat dhatu is there. When lit pratyaya is added to pat dhatu, then after lopa and all the kriyas, we get ana. Then pathanam. Bhu dhatu is there. Bhu. So we have to remember the lat lakara forms here. Bhu bhavati iti bhavati kriyapadam. So bhavanam. Vandate vand dhatu vandanam. Kru dhatu karoti iti asti karanam. Smarati smaranam. Pritchati prach dhatu prachanam iti tatra rupani bhavanti. And here the wherever the repa shakara and rikara is there instead of ana it will become ana. Natva will become here. So here karanam smaranam ityatra natvam asti. Evameva dhavanam hasanam kridanam gamanam prakshalanam iti vayam. So if you take pathanam karoti, so pathati is the kriyapada. So when we in the first level we always used as pathanam karoti, gamanam karoti. For each dhatu we have used kru dhatu and we have used the sentences. We have constructed the sentences. So lyut pratyaya kim bodhayati iti chet kriyam eva bodhayati. So all the kriyas only. Pathana kriya, vandana kriya athva karana kriya. So there lyut pratyaya happens. So this is the bhavarthaka pratyaya. So this will happen for all the dhatus and kriyam eva bodhayati. For example, hasanam. Hasati we can use hasanam karoti ityapi. Tasya artha hasanam ityasya hasanam karoti hasati ityeva artha. Pathanam karoti pathana kriya tatra bodhyate. Atra kim kalavachakam iti nasti. So there is no such tense here. So this is which denotes the only kriya. Kidrishi kriya atra kriyate ityeva. Pathanam, bhavanam, gamanam, hasanam, kridanam, vandanam, smaranam, karanam, melanam. Evam tatra lyut pratyaya rupani bhavanti. Tatra shlokeshu api we can see shravanam ki mananam chaiva the navavidha bhakti. If you take that shloka, tatra api kim asti lyut pratyaya rupani eva santi. कानिचन उदाहरणानि पश्यामः. पठ धातोः किं भवति? पठनं गमनं भवति इति वयं ज्ञातवन्तः. So for other dhatus we will try. ये अवकाशं न प्राप्तवन्तः ते हस्तम् उत्तोलयन्ति चेत् उत्तमम्. Ikaram, I will lower all your hands. So now you can raise your hand. Amita Bhagini. Pathanam gamanam likhanam lekhanam sorry dhavanam papibanam panam shing will be shinginam. No shing shayane shete iti kriyapadam bhavati. Shing shete rudanam. No, shete is the latlakara form. When shayanam samyak. Shayan. Rodanam. U becomes O, and E becomes Aya there. So shayanam. Pa remains dhatu form. Shayanam rodanam. Dhanyavadah Bhagini. So there is little if we go.
somewhere it will become guna or somewhere it will become vriddhi. So here likh ikarasya sthane tatra ekarah gunah bhavati. Somewhere it is rud ukarah okarah bhavati. So those type of changes will be there in Lyudanta forms. Subbalakshmi Bhagini. नमस्कारः आचार्य. Namaste. कूर्त् कूर्धनम् नयनम् आनी आनयनम् श्रवणम् दृश् दर्शनम् सेवनम् वर्धनम् वर्धनम् सम्यक्. धन्यवादः भगिनी. एवम् अन्येषामपि धातूनाम् एवम् अभ्यासं कुर्मः. So for here पठनं पठने पठनानि इत्यपि तत्र रूपाणि भवन्ति. तदनुगुणं we can use in the sentences also. एवं यदा लुडन्त रूपाणि अस्माभिः ज्ञातानि तर्हि तेषां कथं तत्र उपयोगः इति चेत् एकं दर्शयामि. You can tell later. बालकः विद्यालये रिक्तस्थानमस्ति करोति. पठ धातु we have to use. किं करणीयं यदा पठ धातोः ल्युडन्तरूपं किमस्ति? पठनं. बालकः विद्यालये पठनं करोति. So आदित्यन् महोदय. बालकः विद्यालये पठनं करोति. मर्कटौ गूर्धनं पुरतः. देवस्य अर्चनं करणीयम्. सा देवस्य दर्शनं करोति. दर्शनं करोति. वर्तकः धनस्य गणयति. गणयति is the क्रियापद. Yeah. गणनं करोति. गणनम् is it? Yes. वेदनायां शिशुः मातुः स्मरणं करोति. सम्यक्. धन्यवादः महोदय. धन्योस्मि दासन्. So let us see the answers. So पठति. बालकः विद्यालये पठति इति क्रियापदम् अस्ति. परन्तु अत्र ल्युट् प्रत्ययः यदा भवति then it denotes the kriya. Only the kriya it denotes. So pathanam karoti. So everywhere if you observe we have used kru dhatu only everywhere. So यदा ल्युट् प्रत्ययः भवति तदानीं सामान्यतया कृ धातोः उपयोगः भवति एव. So पठनं, कूर्दनं, अर्चनं, दर्शनं, गणनं, स्मरणम् इदं सर्वत्रापि बहुवचने एव अस्ति. किम् अत्र पठने पठनानि, पठनं पठने पठनानि इति लिङ्ग किम् अस्ति विभक्तिभेदाः अपि तत्र विभक्तिवचनभेदाः तत्र भवन्ति एव. यथा नपुंसक अकारान्त नपुंसकलिङ्गशब्दः तद्वत् विभक्ति वचन भेदः तत्र भवति. So in the same way if you take गणनम् इति अस्ति, संकलनं, व्यवकलनं, addition, subtraction, तत्र सर्वत्रापि किम् अस्ति? ल्युट् प्रत्ययः अस्ति. गणनं, संकलनं, व्यवकलनं, गुणनम् इत्यादि स्थलेषु सर्वत्र ल्युट् प्रत्ययः अस्ति. एवं अत्र ल्युट् प्रत्ययस्य वाक्यानि वाक्यप्रयोगः ल्युट् प्रत्यये कथं वाक्यानि भवन्ति इति वयं दृष्टवन्तः. ततः यत् न्यत् इति तत्र दृष्टानि अस्माभिः उदाहरणानि, परन्तु कः प्रत्ययः इति अस्माभिः न ज्ञातं स्यात्. अधुना वयं ज्ञातुं शक्नुमः. यत् न्यत् कदा भवति भवति चेत् अत्रापि लिङ्गभेदः अस्ति वा इति स्यात्. यदा
First we'll take yat pratyaya. Yat pratyaya. So here the takara will be deleted and we get ya. Ya iti avashishyate. Tadanim bhavyaha iti pullinge rupam prapnumaha. Bhavyaha iti rupam prapnumaha. Tadanim भव्यः भव्यः भव्या भव्यम् इति त्रिषुलिङ्गेषु रूपभेदः भवति. So these two pratyayas are vidyarthaka pratyayau iti uchyate. So yat and net are known as vidyarthaka pratyaya, and when we use these two means whenever we use bhave or karmani, when we use bhave or karmani sentences, then we have to use yat and nyat. So similar to the tavyat and aniyat pratyayas, samanameva artham suchetaha. Tavyat pratyayena athava aniyat pratyayena yaha arthaha suchyate sma, tameva artham yat and net pratyayas will say. So atra, so first let us see the examples, later we will get to know. So here kshayati, so kshi is the dhatu. Yada yat pratyaya bhavati, takarasya lopah bhavati, then we get ksheyaha, ksheya, ksheyam. Here also the ikara kshi becomes ekara. So gunar vriddhi, any one thing will happen here. So jayati, ji is the dhatu, ji jaye iti dhatu. So yat pratyaya yada bhavati, jeyaha, jeya, jeyam. Gai, gayati ityasya gai iti dhatu, aikaraha asti. So geyaha, geya, geyam. Pu pavate iti kriyapadam bhavati. Pavyaha, pavya, pavyam. Da dhatu akaraha asti. So deyaha, deya, deyam. Glai iti dhatu. Gleyaha, gleya, gleyam. Jna dhatu janati iti kriyapadam. Jneyaha, jneya, jneyam. So if you observe all the forms, everywhere it is ekara or akara, like that. And if we observe the dhatus here, all are ach anta. So ach means the swaras, ajantaha acheva ante asti. So ikara is in last. When we split the dhatu, ku, shu, yi. So ikara, here also ikara, here aikara, it is also swara. And here ukara, again it is swara, akara is also swara, I swara, and jna dhatu, here akara is swara. So for all the ajanta dhatus, yat pratyaya will happen. But there is one exception is there for rikaranta dhatu. Rikara means kru dhatu, smru dhatu. For rikaranta dhatu, nyat pratyaya happens. So for the simple basic rule is, for all the ajantas yat pratyaya, for all the halantas and rikaranta dhatu, rikara. So kru dhatu, smru dhatu, for all of them rikaranta dhatus will take nyat pratyaya, and all the ajantas will have yat pratyaya. So we'll see one nyat also here. So yat pratyaya yada bhavati, tadanim rupani asmabhihi drishtani. Yat pratyaya yada bhavati. So u nyat iti bhavati. So here u will be deleted and nya, n will be deleted, and later the ukara become bhu dhatu will become dirgha, vridhi bhavati tasya. Tadanim bhavyaha, bhavya, bhavyam iti trishulingeshu
रूपाणि भवन्ति. So here तृ इति धातुः तरति इति क्रियापदं भवति. यदा नेत् प्रत्ययः भवति तदानीं तार्यः इति भवति. तार्यः, तार्या, तार्यं. स्पर्ध, अत्र स्पर्ध इत्यत्र किमस्ति? हलन्तः अस्ति, अतः नेत् प्रत्ययः भवति. सो स्पर्ध्यः, स्पर्ध्या, स्पर्ध्यम् इति रूपाणि. पठ इत्यस्यापि हलन्तः अन्ते अस्ति, हल् ठ इति अन्ते अस्ति. पाठ्यः, पाठ्या, पाठ्यम्. वन्द्, वन्द्यः, वन्द्या, वन्द्यम्. कृ धातु. So here rikaranta dhatu, it is rikaranta dhatu. So when net pratyaya happens, then karyaha, karya, karyam. श्लाघ इति धातुः श्लाघते इति क्रियापदं. when net pratyaya happens, श्लाघ्यः, श्लाघ्या, श्लाघ्यम्. एवमेव स्मृ धातुः, it is also rikaranta dhatu. Then स्मार्यः, स्मार्या, स्मार्यम् इति. एवं तत्र नेत् प्रत्ययस्य योजनेन किं भवति? कथं त्रिषु लिङ्गेषु रूपाणि भवन्ति इति वयं ज्ञातवन्तः. So again, so here if you observe, so here bhu dhatu is ukaranta dhatu. Why net pratyaya happens? Some question is there. So for some there are some dhatus where both yat and net happens. Some केचन विशेषनियमैः तत् विशेषनियमाः सन्ति. तेन भूधातोः यत् प्रत्ययः अपि भवति, नेत् प्रत्ययः अपि भवति. So that we will know by higher further studies only we will get to know. For this level we have to know that for all the ajanta dhatus yat pratyaya happens. For all the halanta and rikaranta dhatu, for all the halanta and rikaranta dhatus net pratyaya happens. So that in both, when the both pratyayas takes place, then there is a linga bheda. So in yat pratyaya bhavyaha, bhavya, bhavyam. In net pratyaya bhavyaha, bhavya, bhavyam. So here akaranta will all the, if you observe everywhere it is dirgha. Pat pa will become akara, pathyaha, like that. Here it will become dirgha, and there sometimes it will become riddhi, there it will become guna. Guna or riddhi, both will take place here. So for the bhu dhatu I have explained now. Okay, evam punaha smaraamaha. Ajantas, for all the ajantas yat pratyaya happens except rikaranta dhatu. For all the halantya dhatus and rikaranta dhatus net pratyaya happens. So this is the basic rule. Tataha agre kim iti pashyamaha. So we have some more examples are there. So here we can see the both forms. यदा यत् भवति तदानीं भव्यः इति रूपं भवति. यदा नेत् भवति तदानीं भाव्यः इति रूपं भवति. So for some dhatus only it happens. So edhate. So some of the examples we will see. If anybody interested to tell the forms, you can raise your hands. Lalita Bhagini, you can try. If it is wrong, we will correct that. Okay. First, you have to identify the dhatu. Ethade means Edh is the dhatu. Okay. Edha. कः प्रत्ययः भवति?
Etha मतलब this is net pratyaya. नेत् प्रत्ययः भवति सम्यक् So etha etha ethavya एभ्यः etya. Acha, oh, dha is the verb is not there. Ethavya. Okay, okay. Bhadade Bhadade is bhat is a dadu. Bhadya bhadyam. बाध्यः Correct. बाध्या बाध्यम् Tikade. Tik. Tikya. Tikyah. Tikya. धन्यवादः Kam. अन्येषामपि अवकाशः धन्यवादः धन्यवादः एवं तत्र एध् बाध् टीक् सर्वे धातवः अपि किं हलन्त धातवः सन्ति प्रकाश मोहिनी भगिनी कंप धातु वर्ड्यक् प्रत्यय कंप्यः कंप्या कंप्यम् सम्यक् यत् धातु यत्यः यत्या यत्यम् यत् धातु और हाउ यतते is the kriyapada. What is the dhatu? Yat is the dhatu. Okay, which pratyaya happens here? Yeah. Rat pratyaya will be there. So yatyah, yatya, yatyam. So here yati prayatne is the dhatu. So yati is ikara. So which pratyaya takes here? Then it will be yat. Yes. So yatitah. Yatyah. Forms are correct. Yeah. Acha, form is the same. Yatyah, yatya, yatyam. Yes. धन्यवादः भगिनी धन्यवादः सो यति प्रयत्ने इति तत्र धातुः सो यति ईकार इज देयर सो इट इज अजंता सो वी हैव टू टेक यत् प्रत्यय हियर पार्वती भगिनी नमस्ते भगिनी नमस्ते जृम्भते जृम्भ धातु भकारान्त so जृम्भ्यः जृम्भ्य जृम्भ्यम् then भूषयति भूष धातु भूषयः भूष्या भूषयम् so bhush is dhatu but usually we say bhush iti tatra bhusha ityeva bhavati so the main dhatu is bhusha alankarane is the dhatu so here the halanta will not happen for bhusha so akaranta ataha yat pratyaya takes so the forms bhushya भूष्यः भूष्या भूष्यम् सम्यक् भूष्यः भूष्या भूष्यम् उत्तमं भगिनी धन्यवादः धन्यवादः एवं तत्र when we identify the dhatu then we can get to know whether it is yat or nyat pratyaya happens here based on that we can make the or we can do the yat form or net form evam yat net iti pratyayoh rupani bhavanti so the saramsha summary of kridanta we will know now so dhatoh krute yada ting pratyayah krit pratyayah iti pratyayam bhavatah tada yada ting pratyayah bhavati then it is known as tinganta then we get all the lakara forms and all so
ting pratyayasya yojanena, it will known as tinganta. When krit pratyaya happens, when krit pratyaya added to the dhatu, then it is known as pratipadika. It is known as pratipadika. Once we get the pratipadika, we will add supratyaya. Later we get subanta rupa. So this is how the kridanta forms are wherever the linga bheda is there. How we get the linga bheda means, once the krit pratyaya is added to the dhatu and we get the pratipadika form, and later supratyayas are added. After adding supratyaya, we get the subanta forms. Once it is subanta, then there is a linga vibhakti vachana bhedas will be there. So this is the difference in ting and krit pratyaya. So ubhayamapi dhatoha krite eva bhavati, but when the ting pratyaya is added to the dhatu, it is known as tinganta, and it will become the kriyapada forms basically. And when krit pratyayas are added, then it will become pratipadika. Later supratyaya is added and we get the subanta rupani. Evam atra kramaha evam bhavati. So कथमत्र वर्तमानकाले शत्रुशानच् इति वयं ज्ञातवन्तः. अत्र अन्येषां कथम् इति साररूपेण पश्यामः. So in kridanta, the bhuta kridantas are known as tavatu, ta and tavatu pratyayas are known as bhuta kridantas, and we use them in when we make past tenses, then we use them. And vartamana kridantas are shatru and shanach pratyaya. And vidyartaka kridanta. So tavyat, aniyar and yat, nyat. When instead of vidhiling lakara form, we can use tavyat and aniyar pratyaya and yat, nyat also. So bhavarthaka kridanta. So bhavarthaka here means kriyameva bodhayati, patana kriyameva bodhayati, gamana kriyameva bodhayati. That is lut pratyaya. And kridantavyayani. So wherever the first four whatever we have learned, those will become avyayas. Sarvatra subanta rupameva bhavati iti nasti. Atra kadachit krit pratyayasya yojanena avyayani api bhavanti iti asmabhihi jnatayam. Tatra kani ke pratyayah santi tva, lep, tumun and namul. When we add these pratyayas to dhatu, then those will become avyaya. So these are the kridanta avyayani. So bhuta kridantas are ta and tavatu. Vartamana kridantas are shatru, shanach. Vidyartaka kridantas are tavyat, aniyar, yat and net. Bhavarthaka kridanta lut. Kridant avyaya, which kridanta avyayani, avyayas are tva, lep, tumun and namul. So these are the differences in each pratyaya, whatever so far whatever we have learned. So tatra pathadhatoh nyat yada paఠ्यः iti yatha bhavati तथा काम्प्यः कुतः न भवति इति चेत् तत्र there are some restricted rules are there. For this only dirgha will become, and for this dirgha will not happen. So how we get to know means further studies only. When we learn in the higher level, then only we get to know the so wherever dirgha happens or wherever guna happens, that we'll get to know by learning further studies only we can get to know that. So now let us do some exercises. So dhatavah santi tasya adau tva pratyayasya rupani vaktavyani bhavanti. So one request is sarvesham api avakashah atra bhavatu. So those who did not get the chance, they can raise your hand.
विद्या भगिनी त्वा प्रत्ययस्य रूपाणि वदतु। त्वा पठ धातु पठित्वा, गम धातुः गत्वा, लिख धातु लिखित्वा, धाव धातुः धावित्वा, पा धातुः पीत्वा, पच धातुः पक्त्वा, दृश् धातुः दृष्ट्वा। दृष्ट्वा सम्यक्, धन्यवादः भगिनी। नेक्स्ट संध्या भगिनी तुमुन् इत्यस्य रूपाणि। समान धातु पठितुं सम्यक्। गन्तुं, लेखितुं, धावितुं, पातुं, पक्तुं, द्रष्टुं। सम्यक्, धन्यवादः। धन्यवादः भगिनी। पद्मा भगिनी। नमस्ते, राम राम। राम राम राम। ल्यप् प्रत्ययास्। पठनं ल्यप् लेबन्त when we add upasarga. Okay, upasarga for pat. Any upasarga you can take, or you can take pra as upasarga. Prapatya. Prapatya सम्यक्। आगम्य, आगम्य आगत्य सम्यक्। आगत्य। Okay. लिख. You can take vi as upasarga. Vi. विलिख्य। विलिख्य सम्यक्। अनु उपसर्गः। अनुधाव्य। अनुधाव्य सम्यक्। नि उपसर्गः। निप्य। निपीय। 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 सम उपसर्गः। सम पच। संपत्य। संपच्य सम्यक्। प्र उपसर्गः। I think it is prapashya. प्रदर्श्य। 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 धन्यवादः। धन्यवादः भगिनी। अन्ये हस्तम् उत्तोलयन्तु। शङ्कर महोदय। नमुल् प्रत्ययरूपाणि। नमुल् पाठं पाठं, गामं गामं। सम्यक्। लिखं लिखं। तत्र तुमुन् प्रत्ययस्य एकवारं रूपं स्मृत्वा वदतु। तुमुन् लेखितुं। अत्र कथं भवेत्? लेखं लेखं। सम्यक्। धावं धावं। सम्यक्। पिबं पिबं। पावं पावं। पायं पायं। पायं। क्षम्यतां, पायं पायं भवेत्। पायं पायं। पाचं पाचं। सम्यक्। पाचं पाचं। पच्। पाचं सम्यक्। पाचं पाचं। पश्यं पश्यं। दृष्टं दृष्टं। दर्शं दर्शं। दर्शं दर्शं। दर्शं दर्शं सम्यक्। धन्यवादः महोदय। धन्यवादः। एवं तत्र एवं अव्ययानां कृदन्ताव्ययानां रूपाणि एवं भवन्ति। So now let us see for the same dhatus we will add the shatru pratyayas. Ranjani Bhagini. पुल्लिंगे स्त्रीलिंगे नपुंसकलिंगे।
शत्रु पठन्ति पठन्तं पठत् पठत् is a shabd. So these will be takaranta. yes napumsaka will be takarant yes And the pulling shabd will be an nakar. Huh? an Nakarant. Gam, gaman, gamanti, gamat. Gachat. Gachat. Sorry. Gachan, gachanti, gachat. Likhan, likhanti, likhat. Dhavan, dhavanti, dhavat. Piban, pavan, piban, pibanti, pibat. Pachan, pachanti, pachat. Pashyan, pashyanti, pashyat. सम्यक् धन्यवादः भगिनी धन्यवादः दो शब्दरूप फॉर्म्स पठत् तकारान्त एव पठन् पठन्तौ पठन्तः पठन्तं पठन्तौ पठतः एवं भवत् शब्दः यथा भवति तथा रूपाणि भवन्ति फॉर स्त्रीलिंग ईकारान्त स्त्रीलिंग शब्दवत् पठत् नपुंसकलिङ्गे तत्र रूपाणां व्यत्यासः भवति तानि अग्रे कदाचित् पश्यामः सो इदानीं शत्रु प्रत्यय रूपाणि अस्माभिः दृष्टानि नौ वी विल सी शानच् प्रत्यय रूपाणि नलिनी भगिनी यस मैम शानच् यस पठनं शानच् पठ्यमानः पठ्यमाना पठ्यमानं गच्छमानः गच्छमाना गच्छमानं गम् इस् धातु गम्यते इति भवति सो ओ गम्यते सॉरी गम्यते गम्यमानः गम्यमाना गम्यमान अस्तु धन्यवादः लिक् लिख्यते लिख्यमान करेक्ट लिख्यमानः लिख्यमाना लिख्यमानं दाव् धाव्यमानः धाव्यमाना धाव्यमानं पीयमानः पीयमाना पीयमानं पच् पच्यमानः पच्यमाना पच्यमानं दृश् पश्यमानः पश्यमाना पश्यमानं दृश्यमानः दृश्य वा ओके ओके वै मैम दृश्य दृश्यते तादृशं हाँ अस्तु सो ऑल आत्मनेपदी रूपं you have to remember for this correct all karmani forms we have to remember later we have to add shanach pratyaya okay कर्मणि फॉर्म अस्तु अस्तु धन्यवादः धन्यवादः भगिनी पद्मावती भगिनी राम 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 now we have to say the tavatu pratyaya forms पठितवान् पठितवती पठितवत् गतवान् गतवती गतवत् लिखितवान् लिखितवती लिखितवत् धावितवान् धावितवती धावितवत् पीतवान् पीतवती पीतवत् पचति पक्तवान् पचितवान् पक्ववान् पक्तवान् पक्तवती पक्तवत् दृश्यति दृशधातुः दृष्टवान् दृष्टवती दृष्टवत् दृष्टवान् दृष्टवती दृष्टवान् दृष्टवती दृष्टवत् धन्यवादः धन्यवादः अत्र पच् धातोः सामान्यतया सर्वत्र बहुधा वयं किं पक्तवान् इत्येव तवतु इति कारणतः पक्तवान् इत्येव वयं प्रयोगं कुर्मः बट इट इज पक्ववान् ककार एंड वकार पक्ववान् पक्ववती पक्ववत् इति रूपाणि भवन्ति सो अत्रापि पठितवत् इति शब्दः प्रातिपदिकं पुल्लिङ्गे पठितवान् पठितवन्तौ पठितवन्तः स्त्रीलिङ्गे पठितवती पठितवत्यौ पठितवत्यः इति एवं तत्र लिंग विभक्ति रूपाणि भवन्ति सो नौ वी हैव टू से द त प्रत्यय फॉर्म्स प्रेमा भगिनी पठितः पठिता पठितं
गम गतः गता गतं लिख लिखितः लिखिता लिखितं धाव धावितः धाविता धावितं पा पीतः पीता पीतं पच पक्तः पक्ता पक्तं Here also same. पक्वः Pakwaha. क्षम्यतां पक्वः पक्वा पक्वं दृष्टः दृष्टा दृष्टं सम्यक्. धन्यवादः भगिनी. धन्यवादः. So now we have to use the remaining tavyat and anir. So first we will take tavyat. Amita bhagini. पठितव्यः पठितव्या पठितव्यं गच्छ गच्छत् गच्छित् गच्छित्वा गच्छित्वा वा No. गम्यत्वा Remember the tumun pratyaya form. Gantum is tumun, right? So गन्तव्या गन्तव्यं खादित्वा खादितव्यः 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 खादितव्या खादितव्यं धावित्वा धावित्वः धावित्वा धावित्वं. No. This dhavitva is tva pratyaya. Tumun is dhavitum. Then if you add tavyat, धावित्वः धावित्व्यः dhavitavyah. धावितव्यः धावितव्या धावितव्यं धावितव्यः धावितव्यः धावितव्या धावितव्यं. Pa will remain pa पातव्यः पातव्या पातव्यं. न will be नीतव्यः नेतव्यः. will become Varguna. नेतव्यः नेतव्या नेतव्यं. श्रुणोति will be श्रुणोतव्यः श्रोतव्यः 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 श्रोतव्या श्रोतव्यं. सम्यक्. धन्यवादः भगिनी. So next we will use the anir forms. Subbalakshmi bhagini. Shubhalakshmi bhagini, sorry. पठति anir. पठनीयः पठनीयः पठनीया पठनीयं गमनीयः गमनीया गमनीयं खादनीयः खादनीया खादनीयं धावनीयः धावनीया धावनीयं पिबनीयः पिबनीया पिबनीयं. Pa is the dhatu. पानीयः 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 पानीया पानीयं पानीयः पानीया पानीयं नयनीयः नयनीया नयनीयं श्रोणीयः श्रवणीयः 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 श्रवणीया श्रवणीयं. धन्यवादः भगिनी. एवं तत्र कथं कृत्प्रत्ययोजनेन रूपाणि भवन्ति इति अस्माभिः ज्ञातानि. इदानीं प्रश्नानाम् अवसरः. First we'll take the from Q&A session. So for Lyut, all the vibhakti forms are there. In Napumsakalinga only, the Dvivachana and Bahuvachana forms are there. Examples are given.
Markatau Kurdanam Kurutaha. Kurdana is the Kriya, action. So Markatau Kurdane Kurutaha iti na bhavati. Markatau Kurdanam Kurutaha ityeva bhavati. The Dvivachana is Markata. Markatau is Dvivachana. So Karoti Kurutaha is Dvivachana. So the summary has been given. So regarding the Yat and Net Bhudhatu, that is also explained. Pathyaha Kampyaha Katham na bhavati, that is also explained. So Sarvatra Dirgaha Athva Vruddhi Gunaha Bhavati ityeva nasti. Somewhere it will take Vruddhi and Guna. We have 2 more lessons are there. After that, we can do the revisions, and so some more classes are needed. Before exam, we try to finish them. So Nalini Bhagini. Ma'am, null pratyaya kadam bhavati var, that is repeated this thing, no? Null. Namul or Namul, sorry, namul. Yes, Bhagini. So, Abhikshne, the Paunah Punyena, whenever we use repeatedly, then that we use that. Mean which type of sentence we use that? Kartari. Shravam Shishuhu Shravam Nidrati. All types, that Karmani or Kartari, ma'am, that one I want to know. Yes, we can use Bhagini. Both. Yes. Dhanyavadah. धन्यवादः. अन्ये प्रश्नाः अत्र Q&A मध्ये समाप्ताः सन्ति. If you have any doubts, you can raise your hand. If not, we can close the session. Okay. Shankar Mahodaya. Any update on the exam? Offline is possible or only online or offline option is there, or only offline is possible? We will check and let you know, Mahodaya. Dhanyavad. धन्यवादः. Vidya Bhagini. Namaste Bhagini. Whether Namul Pratyaya only Sanya and Kriya both it is possible? Repeat again. For Sanya also you can do Ghana like that. Namul Pratyaya. Samjna means names like that. For that also we can use, or only for Kriya Pada? So whenever Namul Pratyaya happens, it will become Avyaya first. Oh, it will become Avyaya. So we can't use take it as what? The Ghana what you said. We can't use it as Samjna, it could did not get your that is, these words only for these dhatus we can do Namul Pratyaya, not for Sanya. I'm asking. Samjna means what? The Pratipadika form? Namapadam like that. So first only we said that for whenever the Tva, Tumun, Lep and Namul Pratyaya happens for the dhatu, then it will become Avyaya. Once it is Avyaya, in all the vibhaktis, the forms will be same. There is no Linga Bheda. So it will, the Supratyayas does not takes place here. Astu, dhanyavadah. Dhanyavadah. Last question. Shubha Lakshmi Bhagini. Bhagini, the exams kadi bhavati and kadi exams asti? We did not get received any updates on that, Bhagini. We'll inform once we get the updates. Okay. Normally, which month? It is usually in the month of August. Okay. धन्यवादाः. तर्हि समापयामः. सम्यक् पुनरावर्तनं कुर्वन्तः भवन्तु. धन्यवादाः. राम राम.